Oyentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Grandi plaser di nos awe pa kompartí ku bosan atrobe un jornada di informashon, un kombersashon grato i un tema informativo i un tema ku sigur hopi hende ta motibu di interes. I un dje kosnan ku nos a kuminsá eksperimentá kaba kada dia ku mas frekuensia ta e implementashon di e sistema eléktriko riba nos vehíkulonan di transporte, tanto di transporte di pasahero komo di transporte di karga. Tin kompanianan ku ya a kambia su flota pa vehíkulonan eléktriko, tin diferente empresa ku a inkorporá algun algun outo eléktriko den nan flota pa bai hasi tiki tiki un un kambio paulatinamente i asina kustumá ku e sistema nobo aki, pero mi ta kere ku un kompania ta hasiele mediante un un trayekto koordiná. Partikular hende ku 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 ke kambia un outo, hopi hende ta bisa no mi ta bai kambia pa un outo eléktriko. Ora ku nan ta bai afó, nan ta kis pa un outo eléktriko i den e emoshon di buska esun mas nèchi, esun di e mihó marka, esun mas famoso, esun mas ekonómiko, tin biaha meskos ku un outo di gasolin. Nan ta hinka nan kurpa den un aventura pasobra nan ta bin ku un outo, despues ta resultá ku e modèl ei ta un modèl traha otro kaminda, e piesanan no ta klòp ku esun ku bo ta haña na Kòrsou. Tin tin autonan ku ta ser trahá na diferente pais. E ta e mesun auto, pero e ta ser trahá na diferente pais. Si bo ta kumpr'é na Kòrsou, bo sa ku bo ta kumprando un auto ku ta bini di tal kaminda via di e dealer. Pero si bo ta bai afó, bo ta kumpra e mesun auto, pero lugá esun ku bo a kumpra na Merka ta bini di otro un kaminda. Anto tin bia e piesanan no ta mesun kos. Anto esei mi ta kere ku ta algu ku nos mester tene kuenta. ora ku nos ta bai kumpra un auto eléktriko. Ta p'esei awe nos invitado e ta un persona ku ya tin hopi tempu, el a bin diferente biahe ka nos kaba, i e tin hopi tempu riba e tereno aki komo dealer di auto eléktriko establesé na Kòrsou, un persona ku konosé e mundu outomotor, e mundu di auto riba su diferente manifestashon i awo el a drenta ya pa basta tempu kaba. Den e benta di autonan eléktriko na Kòrsou a traves di su firma Amp Motors i e ta Michael de Sousa. Nos konosé Michael di ya fo'i tempu di di su tata difunto di Mickey Smuffler. Michael bon bini, felis anochi, danki pa tin bia mas. Placer. Danki pa introdukshon tambe, danki. Un placer, un placer. Michael, un dje kosnan ku nos ta ku nos ta puntra nos mes tur dia. E receptividad di auto eléctrico na Kòrsou, abo tin e capacidad di fula pasobra bo ta un dje dealernan. I i i kon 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 pueblo di Kòrsou a ta prepará òf es decir tin suficiente interes pa kambia pa un auto en comparacion ku nos cantidad di hende etcetera? Sí, bo sa lo bo keda lo bo keda sorprendí. E pueblo di Kòrsou ta. Uno, e reaccion tabata ta mas cu nos a verwachto, no, y lo bo no kere e e pueblo ta en algemeen basta bon informa di kico ta kico. Es mas, si ta tin den begin algun duda of algun par di pregunta, dus e tipo di pero en general bo ta ripara cu e pueblo en algemeen ta basta bon informa, nan mes tambe ta zoek op nan cos, nan ta find out ki ta kico. I en algemeen e sentimentu ta hopi fuerte pa bai over na electric. E ta tuma di mes un un tipi, bo tin un tipi learning curve, tin algun kos ku bo tin ku pasa, pero en generalmente e bo ta ripara e hende mes ke loop er naar mee, manera nan ta bisa, òf er naar toe, no, pero e ta en general si e ta hopi positivo. Hopi hende ke nan ke bai e direkshon ei. Pero semper tin, bo ta ña bo ainda aki ai tin poko duda of tin poko kos ku no ta helemaal 100% sigur, anto e kaminda nos ta kòm in ku ora wende binse ku nos, nos por duna nan mas tantu informashon posibel ki ta aplikabel pa loke nan ke hasi, sea ta un kos komershal of un kos personal. Esei ta e parti mas importante, kiko bo ke hasi ku e vehíkulo, anto ki direkshon bo ke bai, anto djinan bo ta pas aan accordingly. Esei ta, esei bo ta ripara, pero en general si hopi positivo mi por gaña. Ya. Por ehèmpel, ya nos sa ku e hendenan ta ta willing, nan ta dispuesto, pero e e e switchmentu. Ta algo fácil paso hopi hende ta bin puntra paso ora ku tin un kos nobo e hendenan ta emoshoná pa sa what's going on, kiko ta pasando, mi ke wak. Pero ora ku e momento ta yega tin bia ta bisa bo sa kiko, kumpra esun di bo promé mi ta wak, un famia, un amigu òf na trabou nan a kumpra un laga mi wak promé. E hendenan ta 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 en bèrdat e momento a yega ku hende ta bisa bo sa mi ta bai kambia mi outo pa un eléktriko. Bon, bo sa e e numbernan sigur ta indiká esaki. Si bo wak bon dia nos a kuminsá mes nos tabata tin nos tabata ergens in de in de tientallen bo ta piano di outo ku ta tin na Kòrsou algu boi shen awor aki si mi no ta erá e figura ta rònt di kuater shen ta bai ariba. Dus bo ta ripará ku e groei t'ei obviamente no tin mesun tantu outo di koriente ku tin di gasolin ainda e ta tuma un tiki tempu. Pero bo ta ripará ku e sifranan ei si ta bezig dui dando e ku hey tin mas interes, tin mas tantu hende ta wak e utilidat di dje. E ta wak atrobe butando tur kos un banda, bo tin aspekto di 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 mes di medio ambiente ku ta sumamente importante. Nos tur a sinti e kos ei hoy en dia tambe kon klimato un tiki raro serka nos, bishitanan di orkan ta pasa banda di nos kada be. Ta kos en general nos no sa si tin e kone ki tur tin di ber ku medio ambiente. Mi no bisa bo auto i koriente tin solushoná tur e kone aki, pero e ta un de stap Un granito, klaro. Korekto, dus bo tin e parti ei, bo tin e parti tambe ku riba long term e auto di koriente semper ta bai sali bo mas benefisioso ku un auto di gasolin. Esei ta esei ta pruebá tambe, e ta pruebá na vários okashon. Mi mester añadí tambe hopi liende koe tambe, por ehèmpel ku. Si bo bai lesa riba internet over di kosnan ki kual loke ta loke nos mayoria nos tur ta hasi bo ta sea google of whatever ki ta pasa ta ku hopi informashon ku bo ta haña ta ta bai ta robes. Si e informashon ku bo ta haña ta di e ta di Merka of di Europa anto kon ki ta lugarnan grandi prome ku bo ta tene tur ora ta sita range range kon largu kon leu auto por kore nos ta bira un isla riba un isla un auto di koriente ta komporta su mes hopi otro ku na un lugar grandi. Asi? Si pasobra kòrda bo nos distansha ta hopi mas chikitu. Dus ki ta pasa ta ku na Merka of Europa ta masha komun pa bo karga un outo mas ku un bia pa dia, pasobra e distansha ta largu. Pero akinan na Kòrsou en general riba uso personal ku ami sa di dje òf ku nos nos tin e data aki awor aki tambe, nos tin inmiddels basta tempu ta trai kaba. Ki ta pasa ta ku en general un hende normal ta karga su outo por ta kada tres, kuater dia dependiendo di e tipo di vehíkulo unda kon e ta kore. Uso komersial e ta ainda ta keda tipis bo ta karg'el un bia pa dia, tin bia asta dos, depende ta ki tipi komersio bo ta hasi di mes. Pero ki ta pasa ta ku bo tin ku komprende ku e vehíkulonan ta komportá nan mes kompletamente otro si bo tin ku karg'é un bia kada kuater dia. Ora nos ta papia ku nos leveransiernan por ehèmpel djafó, anto nos ta splika nan ku ta kada tres, kuater dia un hende ta karga su outo. E ta difísil pa nan komprende koi. Tin bia nan no por ni komprende kos di bisa komportá. Pero ora bo splika e geval, anto nan komprende e situashon, bo ta ripará tambe ora ku e outo ta bai muchu ménos strès i nos tin e data ku ta supòrt esaki. Nos tin vários proyekto ku nos ta hasi ku otro kompanianan ku nan tin ku bo ta yama accelerated wear, outonan ku den un aña nan a kore shen, shen sinkuenta mil kilometer pa sierto proyektonan. Anto e koe ta di un outo di gasolin ta ongeveer su levensduur. Anto den un periodo hopi kortiku nos por wak kiko un vehikulo asina ta hasi den un environment ku ta ku ta hopi heftig p'e, hopi pisá. Anto bo ta ripará ku e karga ta praktikamente nul. E vehikulo ta keda wanta ta keda wanta su mes masha fuerte mes. E ta keda un vehikulo ke men bo ta kap un tire, bo ta kibra un ball joint, bo ta daña un shòk, e kos ei ta pasa. Pero loke ta e parti eléktriko di dje, bo ta ripará ku práktikamente no ta ni wòrdu molestiá. E vehíkulo ta keda move konstant. Dus i nan bo ta ripará e verschil entre un lugá dje foko ki nan kaba e ta i por ehèmpel nos no tin ku wòrdu ku charging infrastructure. E no ta un kos ku ta un issue dirèkt pasobra si bo kumpra bou di koriente bo ta karg'é na bo kas. Kon e ta bai? E ta e ta bo por karg'é gewoon of bo mester un ekipo espesial? Bo ta saka un verlensuur pafó? Kon e ta? Bo sa e ta e ta basta simpel i esei tambe ta un di e preguntanan ku nos ta haña hopi. Dependiendo di kua vehíkulo e ta, bo ta haña bo por haña un charger chikitu ku bo por plug gewoon den shen dies of dos binti. Anto dus letterlijk manera lo bo ta karga bo telefòn por ehèmpel. Òf bo por serka nos bo por opta pa bo haña un charging station mes mes. Ku ta por imaginá bo na un stashon bo por pega na bo kas riba un pal. òf riba bo muraya. E ta Ke diferensia ta? E diferensia mas grandi ta e ta karga mas lihé vanwege ku e ta e ta un kapasidat mas altu. Esaki lo ta pega dirèkt den bo kashi fuse. Anto e ta bo por bai sin di bira muchu tèknis bo ta imaginá bo esun chikitu pega te manera 3 kilowatt, esun mas grandi ta bai 7 kilowatt ku ta loke e outo normal por soportá den e tipo di senario ei. Anto e ta hasié mas lihé, e ta hasié mas fásil, ta kon plug bai lag'é e mes ta hasi su kos. Henter e proces ta smart ke men bo por monitor via di un telefon si bo ke of bo ta kon bo tele bo por wak den e auto kuantu por sento ta of zoiets tambe por pero e mes ta hasi tur kos e mes ta kuminsa karga e mes ta stop di karga e mes ta hasi tur kos dus bo tin ku bo tin ku bo no tin ku peg'é anto sinta wòri kuné e mes ta hasi tur kos. Mekor ku un telefon. Manda un telefon korekto manda un telefon si. E impreshon nos ta tin bia ora ku nos no tin konosimento riba un materia i ku mi ta suponé ku un gran porsentahe di nos poblashon esei ta e kaso. Pero, por ehèmpel, ora ku nos ta bai un banko, tin supermarket, tin diferente kompania, to bo ta mira un e parking ta bèrdè, ku un stashon grandi, ku yen di waya diki, anto nos ta krea un impreshon ku pa mi tur esei ta hasi ku hende ta pensa ku ta un proseso ta p'esei ta bon pa nos klarifiká esei ku ta djis un waya no si bo ke bo ke manera Michael a bisa bo ta opta pa un station pero bo peke gewoon den koriente pasobra ora ku bo ta pensa den den kuantu hende awendia tin e kapasidat finansiero tin e kapasidat di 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 infrastruktura pa por ehèmpel switch pa pa panel solar pero E cuestion cu mi ta bisa bo pasobra mi ta puntra, ora cu nos ta haci e programa, mi a yega di puntra diferente hende dicon bo no, ami no tin, ami ta mi no mi no mi no ainda mi no ta, ata un ehempel, Ban ata spera un nos ehempel. cambia esey pronto, Sí, ban sí, spera, sí, ban sí. spera. Anto, pero bo ta puntra un hende dicon bo no a switch pa panela solar, bo sa, anto mi sa cu ta hende cu nan por afford e cambio. Y si no, tin banco. Pero e ta, bo sa, mi ta bai wak, mi ta pensando paso e koi di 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 mester, mi no sa kon e kos ta bai, ku mester paga ku Electra of ku Electra ta duna bo, e ke men einan tin un gap, einan tin un gap di informashon ku kisas nos mes no ta buska informashon na drechi y mi ta mira ku e autonan a base di konversashon, mi tin hopi amigo ku ta loko den e mundo di auto, tin ku ta drag, tin. Anto ora ku nos a kombersá, mi por saka afó ku tin hopi ignoransia, pa mi usa un pregunta, òf falta di konosementu. I e programa aki ta masha interesante p'esei, pa nos liberá sierto dudanan ku por tin, aklará sierto dudanan ku por tin. I e kos di karga, por ehèmpel, hende tin impreshon ku ku ora e resibo di koriente bini, bo ta bai haña atake kurason. Kon esei ta? Bo sa, e ta. Atrobe esaki ta un di e áreanan ku dor ku nos tin hopi tempu ta bende outo kaba i ta koriendo su nos ta hasi, nos tin hopi di informashon òf hopi di e data aki. E ta e ta e ta un pregunta tricky pa kontestá pasobra ta dependé e ta dependé di un par di variabel ku e ta kasi imposibel pa mi saka dus pa mi por bisa bo presis. Pero mi por na bo en bredere lijnen si mas o menos kita kiko. Por ehèmpel uso normal nos tin kliente ku ta nan ta sinti Anyway, entre un bump di 25 pa 60 euro pa luna extra na nan cuenta di coriente. Mi tin hende cu, mi tin hende cu ta gastando na gasolina, nan tabata gasta 800 florin, awor ki nan a bay practicamente na mane 100 florin. Dus e ta, e ta, e no ta mesun, e no ta mesun fuerte cu bo ta kere. E no ta mesun fuerte cu bo ta kere y e ta, e ta val reuze mee. No ta. E kosto ku ora bo bo ta yama tambe hende ta bira tèknis, nan ta bisa si pero e size di bateria ta xx, ora mi karg'é ta e koi mi tin ku pensa pero bo tin ku manera ku bo no ta kargando e bateria fo'i nul tur bia. Bo ta yega bo kas bo tin manera I don't know bisa 70% bo a plug in bo a karga nèt e parti ei dus bo ta bo ta hou e bei. No ta tur dia bo ta kore mesun tantu tampoko. Bo ta kore awe por ta bo kore. I lo bo keda sorpresá ta kuantu tiki nos ta kore den bèrdat. Pasobra dor ku e distansha nan keda kortiku. No bo ta kore awe bo kore por ta 25 kilometer. Ku pa un outo asina e ta peanuts. Por ta bo kore awe 100 kilometer ku ta ku ta basta. Na Kòrsou ta basta. Pero ainda pa e outo e ta un kos e ta basta minimal. Dus e ta val basta mee, e ta val hopi mee. I ora bo bai bo tel één op één kompará ku e gasolin. E verschil ta e ta mas ku duidelijk. Bo ta ripara tambe ku mayoria hende ku bai gasolin, òf sòri ku a bai koriente no ta bai bek gasolin. Kaminda ta bira hopi interesante ta ora bo bai over na panel, manera nos ta papia panel solar, ora bo haña bo ku e kombinashon ei anto e ta si korekto. Bo ta ripara tambe hopi na kompania, kompania ku ta bai over na vehíkulonan di koriente sea komersial òf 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 mas personal tambe, nan ta bai mesora na panel. Anto e ta bira hopi interesante pasobra bo operating cost ta baha. Bo operating cost ta baha, anto e ora e ta bira e ta bira hopi interesante. Bo hoor pero i wak bo sa ki ta pasa nos ta biba na un lugá ku nos ta biba na un lugá ku eigenlijk e ta basta welkom ainda. Bo wak bo mes kom Aqualectra mes pa Bo wak mes Aqualectra ta un ku ta pusha hopi pa energia renewables. Awoki mes si gobierno ta bezig ku un proyekto di mulina basta grandi ku tin ku bini. Dus nan tambe ta pusha erover, tur hende ke pusha bai den e direkshon ei. Bo a komprende si nos por free up nos mes di usa kombustibel e por ta un e por ta un bon bon zet, e por ta un hopi bon zet. Si, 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 si. Sin duda Aqualectra ta trahando fuertemente den pusha, no di un manera desproporcioná, pero di pusha su futuro riba energianan limpi, energianan alternativo. Y mi ta kere ku esei ta un gran avance pa nos komo pais sigur. Awo, un kos ku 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 bo a menshoná, Michael, e e e aspekto, nos a papia di aseptashon, pero Mi ke bai riba e parti di adquisicion di un auto. Primeramente, obviamente, ta un pregunta ku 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 kualke hende ta bisa bo perfecto, pero ora ku nos ta enfrenta cambionan, poko dia pasá, laga mi kita un tiki pa mi pone un ehempel, poko dia pasá nos tabata papia di di un hende ku a komuniká ku otro hende, anto si a hasi el na email, por ta ta tin algun email, hende bai buska kos riba internet, Yo me bisa recorda cu e tempo ey internet no tabata existi. Ta un cos no mucho viejo, pero un cos di historia, pero anto a surgi e duda, anto a cuminsa, anto mi di, na e momento ey a bin den mi memoria dos personahe cu mi tin masha hopi aprecio pa nan, cu ta Chris Engels y Eto O'Neill. Nan a cuminsa cu internet na Corsou. Nan ta e pioneronan di, mi ta corda, Curanet tabata e pioneronan di internet. Awo, si nos ta traslada esey pa e mundo di auto, Ami tin ku kita mi pechi pa un persona komo Michael tin mas na Kòrsou sigur ku a hinka su kurpa laga nos yam'el den un aventura den e sentido di e riesgo paso kosnan por kambia tur kos nobo ta trese su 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 rechaso su dolónan kuné i pa bo hinka paso e tabata na kuminsamentu segun mi di e e e entrada di autonan eléktriko di un manera ya ofisial na Kòrsou pa mi pone un palabra ku Michael a disidí mi ta kòrda ku promé bia ku nos a papia bisa mi e autonan ta kuminsá yega tal fecha ke men ni sikiera ta tin e autonan na Kòrsou dia ku nos a tin e promé kombersashon i esei ta un kos di apresiá ku disidí di drenta den un merkado ku bo no sa kon e ta bai desaroyá e ta e ta e ta e tin un valor agregá sigur e aseptashon di e marka Michael kon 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 a bai e hendenan a a a risibí bo marka satisfaktoriamente? Sí, bo sa mi por gaña nos klientenan ta ta hopi hopi kontento ku nan outo i e kos si ta bo sa e ta un kombinashon di kos tambe no ta solamente bo ta pasobra e marka ku nos e markanan ku nos ta representá ta markanan ku ta nan ta eigenlijk grandi ta djis aki nan nan hende no ta dje konosí ei e ta un kombinashon di bo tin si bo tin un bon produkto hoy en dia no ta basta bo mester tin un bon produkto anto bo mester por duna servisio esaki ta un kos ku ta un un tiki un touchy subject ultimo pasobra manera bo a menshoná un rati tambe ku ta un kos basta nobo anto awor aki sigur tambe bo ta ripará ku tin bon nos tur a ripará tin un influx di masha hopi marka mes ku a subi merkado. Tantu gasolin komo koriente. Anto bo ta ripará ku te hasta den den kompra awor aki ora bo tin kliente nobo, bo ta ripará tambe ku nan ta nan tin bia nan ta e ta e ta un tiki onduidelijk pasobra tin asina tantu bai a mele tin asina tantu movishon den e mundu di outo ku e kos no ta kompletamente duidelijk. Anto, wak, nos ta keda spara riba e servisio, e kos ei ta un kos mas importante mes. Si bo produkto ta bon, bo por duna e bon servisio, e kliente tin e backup ku ta hopi importante. Loke nos a wak hopi awor aki ta bo ta yendo ku Ya, bo ta yendo ku tin hende, ku tin dealer ku ta biniendo ku mas outo, markanan nobo, for, mainly for China, ku i nan ta legit, nan ta, nan tin, nan tin nan agentschap proper, manera nos tambe tin konekshon ku fabrika tur kos, pero tin un par di nan tambe ku ta bin ku outo ku ta gewoon kumpra for di broker. Dus nan ta gewoon bai na e lugá na China, kumpra for di un otro dealer i nan bin kuné. Anto tin bia bo ta yabu ku e vehíkulonan aki e preisnan ta mas abou, pasobra nan no tin e sistema di support. Bon, mi ke bisa support, pero hopi bia tin di e lugánan aki nan no tin nan mesun garashi, nan no tin tékniko siña aki nan na Kòrsou. E kos ta un kos ku nos a pusha hopi duru p'e fo'i den begin. Nos a focus riba e kos funshonal di e parti di e kos, pa sòru pa nos tin e support, nos a hinka un kantidat di sèn ridíkulo den training, vooral vooral training pa pa bo konosé e sistema di un auto koriente riba un nivel granular, ke men si bo por bai te de detaye fini fini ki kos, si bo por komprende manera nan ta bisa den e kos operational operation principle, si bo por komprende kon ta traha bo por diagnostik'é. Ante koe ta un kos ku nos hinka hopi hopi tempu den dje, nos a hinka hopi tempu den nos infrastruktura pa piesa, awor aki si ku nos ta kresiendo mas nos ta bes ta pusha mas riba esei, so segun bo autonan ta bira mas bo tin ku subi kapasidat di Stok di piesa ku Sí, bo tin ku tin stok di piesa, kada vehíkulo ku bo bin kuné bo tin mester train espesífikamente pa e pa e vehíkulo ei. Dus nos ta bezig ta nos ta bezig ta pòmp hopi tempu i i sèn den e kosnan aki. Pasobra ora nos bende bo un outo e mester bin ku e backing ku tende si un kos pasa nos t'ei, nos t'ei pa yuda bo. Esei ta ekstremadamente importante pa nos. Si bo ña bo ku un vehíkulo anto Bo sa foral un vehículo di koriente si ku tur kos ta software. Kasi tur kos ta software, check up tur kos ta software, mayoria kos ta software. Si bo ña bo ku un vehículo ku bo kumpra anto bo bin kuné anto bo no tin e software pa bo deal kuné, anto bo tin bai stèns riba lugar djafó, tin bia lugar djafó i tambe no ta legit i sierto software ta via di fábrika so bo por ñele, bo no por ñele, bo no por ñele via un third party manera ta bisa of un scanner genérico bo no ta ñe. Dus tin problema chikí bo por solushoná pero e problema grandinan ta e agensia solo por deal kuné. Anto si bo no por duna e backup ei bo ta kore un risiko anto e koe ta un kos ku fo'i begin nos no ta ke. Dus nos a purba di mas tantu ku ta posibel hinka e tempu den e den e den e infrastruktura ku tin tras di loke bo ta wak, dus e kos ku bo no ta wak ei, pa tin e training, pa tin e piesa, pa pa tin e know how, pa si un kos pasa e por wòrdu solushoná. Korekto. Esei ta hopi importante, anto mi ta mi ta kere nos ta hasi ku e ta yendo ku hopi sukses. Great. E diferensia, por ehèmpel, ku mi disidí mañan mi ta bai ku fakansi, mi ta bai Miami i mi ta kuminsá wak un auto, nèchi, bo ta mira e ta lombra den un den un lugá, ku ta ku un benta di auto second hand of un hende ku ta bendiendo un auto por ta un konosí afó bo ta kumpra un dje autonan ei. Antes bo tabata kumpra, mi ta papiando un par di aña pasá ku e sistemanan bieu, pasobra hoy-en-dia autonan aun di gasolin tambe ta hopi computer ku kiko ku kiko. Hopi moderno. Sí, pero antes Bo ta bai te hasta cualquier hende boy palo y e ta saca bo fu problema. No ta e miho opcion, pero te hasta esey e por a sucede. Un diadomingo, auto no ta start, un hende, bueno, mi tin un guy cu ta, ta, despues dies minuto un hende ta bin den su auto cu un amigo, e ta bin, abri tapi, no, ese es carburetor, no, ta spark plug, no, e wire di kico, di distribuidor, e cualkier cos chikito, rum, e auto ta start. E cos ey awendia a pasa pa historia, cu no ta existi mas. Y si nos a bay Riba auto eléktriko mi ta suponé ku ta hopi mas difísil. Kiko ta e desbentaha, por ehèmpel, ku mi ta spar un par di florin si mi ta bai afó kumpra un auto kisá mas nèchi, un marka mas konosí bin kuné, pero e auto a kuminsá faya. Kiko mi ta hasi? Pasobra no tin hende bai palo konosedó di e sistemanan nobo aki. Kon esei ta bai? E ta un pregunta hopi interesante, si esei ta sigur. E ta e ta moeilijk, e ta e ta un anto e ta un touchy subject tambe. Ki ta pasa ta ku bon wak pa mi ta honesto ku bo awor tin asina tantu marka na Kòrsou ku bo paña praktikamente tur kos aki nan. Si bo bai na un dealer renombrá òf un dealer ku tin backing di fábrika mes mes manera nos por ehèmpel no bo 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 ta haña bo tin basta choice. Bo tin basta choices bo ta haña bo si bo kumpra un outo dje afó bo bin kuné bo tin ku te realístiko ku bo tin kore sierto riesgo sierto kaminda. Un manera mi a menshoná un ratu i kaba tambe, tin sierto software ku ta fábrika so ta duna na su dealernan. Fábrika so ta den kontrol di software aki, bo ta yama ku firmware update, software update. E kon aki ta fábrika so ta den kontrol di koi. Un derde partij no tin akseso na e kon aki. Dus ora bo tin un problema chikitu, un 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 guy ku ta handig por deal ku e kos, pero ora bo yaba ku e problema grandi e ta bai bira difísil. Anto nan tin un risiko ku ta kore kuné. E no ta pasa hopi ku auto di koriente, pasobra esei ta e prinsipio di auto di koriente, ménos piesa, Ke men menos kos ku por daña. Correcto. Pero e no ta un kos hopi visual, manera un auto di di gasolin, anto by no means mi no ta papia, mi no ta talk down na auto di gasolin, Sí. absolutamente no. Sí, Auto di sí. gasolin ta ta hopi hopi kompli, auto moderno awor ki bo kue kualke un di markanan high end nan ta hopi hopi kompliká. Pero e ta hende sistema ta redelijk visual, bo por brie, bo ta wak unda tin un spark plug, Sí, bo ta sí, wak sí, un fan sí, bel. sí, sí, sí. Un auto di koriente bo ta briele, Anto ta poko module bo ta wak ku poko waya. Dus no tin hopi kos bo por hasi visual. Bo tin ku midi òf bo tin ku kue via di un un scan tool ofishal pa bo por wak den dje. Anto ora bo usa loke nan ta yama third party software ku ta software di un tersera parti pa wak un vehíkulo asina, bo no por bai ègt full full deep tur ora den e vehíkulonan ki pa wak e koi. Anto e nannan e ta kuminsá bira lastig, pasobra ora bo haña bo ku un problema ku bo tin ku bai deep pa bo solushoná e problema ei, anto no tin e marka na Kòrsou òf no tin un agensia di dje na Kòrsou, e ta bira vervelu, e ta bira vervelu, e ta kuminsá bira vervelu, si. I si i si ta por ehèmpel e markanan ku no ta konosí, marka pasobra mi a yega bira outonan di marka ku mi tin un idea ki marka ta, ni sikiera mi no a mira unda e nòmber dje marka ta, pero. Por e ta e mi ta suponé ku e diseño òf a lo ménos e diseño por ta similar na esun otro di un marka konosí, pero e hende pa identifiká e problema bo no ta haña riba kaya. I mi ta suponé, puntra mi ta puntra, pero mi ta suponé ku bosan no ta bai mishi ku outonan di otro marka den bo garashi, òf si? Bo sa wak, nos a yega haña hopi hende puntra nos pa yuda. Wak, bo sa, nos no ta, nos ta hopi pro EV, regardless si ta di nos of no, nos ta masha pro EV, ta p'esei nos a kuminsá kende e kos. Semper en kuando si ta un kos chiki ku nos por yuda, wak, anto ta un kos simpel, why not? I nos a yega yuda hende tambe, tin pasá semper en kuando ku nos ta por. Pero, manera mi a splika tambe un ratu, mayoria kos ta software. Anto si mi no tin e software pa pega riba dje, e ta bira masha difísil pa mi yuda bo. Anto, E no ta un cuestion di nos so, mi ta imagina mi hopi otro dealer tambe lo ta haya nan ke mesun situacion. E cos ta cu mi ta na bo un ehempel, mi a wak sinti cu bay den mucho specific di cos pa e no bira un issue tampoco, mi a wak un agencia kinan cu ta bende un cierto marca, anto mi a wak un otro lugar ta bendendo su marka pero na koriente, pero e mes no tin e marka na koriente. Ki ta pasa ta den un kaso asina e lugá aki lo ta yanda di un otro lugá, e ta yanda di un un loke nan ta yama un broker òf algo asina òf òf e outo no ta destiná pa e region aki. E kompania ku ta ofishal ku ta supos di e marka si e no tin e outo mes e no ta haña di fábrika e software pa traha riba e outo ei. Mi no sa presis ku e ta ku tur otro hende, pero por ehèmpel nos, nos ta haña akseso na piesa anto pasobra bo ta haña un portal. Ora bo ta traha ku fábrika, fábrika ta daba un portal ku abo por log in, bo por wak ki piesa bo mester, ki software, tur e kos ei. Si ora bo tin e portal ei ta loke bo ta importá so bo por wak. Dus te no ora un hende bini ku un kos di un marka asina anto si ami no a import'el e, fábrika no ta nami akseso na e software ei anto mi no tin gai di train p'e tampoko. Dus ki ta pasa ta ku Te ora mi ke mi no por, anto mi ta wak tin otro dealer tambe, dus dealernan nos ta yama nan legacy, e gana ku tin hopi rato kaba, mi ta kere nan tambe ta mak mi e koi ku hende lo ta binsi ku nan, ey tende yuda mi, mi tin e auto aki ta bo marka, pero mi bisa tende mi no a import'é, dus mi no tin e koi, dus te ora mi ke yuda bo, mi ke yuda bo kobra bo mes mi no por, pasobra mi no tin e kos. Anto ora e ta kuminsá bira lastig, anto bo sa ta un kos ku nos a streef p'e fo'i den begin pa Bo prome experiencia con auto di coriente nos ke nos no ke p'e un experiencia zuur. Si e bai great e bai great pero bo sa af en toe un cos ta pasa cu bo no por yuda e persona of e persona a cumpra un auto cu bo no por yud'el. Anto e ki ta pasa ta su prome experiencia ta un experiencia zuur e cos no bai bon. E auto por ta no por carga of e auto ta core distancia cortico, e tipo di problemanan ei. Anto bo no tin, bo no por yud'el. Anto e persona ta haña un experiencia zuur. Anto e ta, e ta, e ta weer af for di auto di coriente. Anto e koe ta un koe ku nos no ke. Dus, ya, e, e, e ta un, e ta un kon tiki vervelu, pero mi ta bisa semper si bo por kumpra un auto ku ta un tiki familiar na e region aki, tene ta bo ta kumpra loke bo ke, obviamente ta bo desishon, pero si bo por kumpra un kos ku ta un tiki den region aki òf ban bisa si bo a bo kumpra un second hand lokal mes ta great. So tambe tin manera bo a menshoná un ratu den begin, bo ta ña bo ku un outo p'e region aki, pero un hende import'el pa un otro region, anto e software tambe no ta papia ku e software di otro region pasobra nan no ta mesun kos. Anto e ora ei tambe bo tin un problema. Het het lijkt erop, maar het is het niet. Anto e ora ei tambe bo a pega. Dus, anto vooral auto koriente ku e ta bira tur kos di software, e ta bira un kos ku, ya. E ta un responsabilidat grandi. Exactamente. Pasobra bo a bisa ora ei, mi, ya, e ta un kos di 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 e spiritu di kada ken bo ta bisa, ya, si ta un kos chikito nos nos ta purba di yuda. Pero tin bia incluso tin dealer na Kòrsou papiando di autonan di gasolin por ehèmpel ku si nan no a bende e autonan no ta mishi kuné. E ta por ta e mesun auto bo ta bin kuné djafó pero si bo no a kumpr'é seka nan, nan no ta mishi kuné pasobra nan ta bisa nos no sa nos no no ta responsabel kualke kos nos tin un garantia di fábrika independientemente kuantu aña e auto tin. Pero ta p'esei ami semper ta. ta pensa ku ta mihó pa bo deal ku un empresa, ku un marka ku tin un representashon na Kòrsou i ku bo por deal direktamente ku nan si akaso algo sosodé. Sin embargo, si bo ta komprando un outo nobo i ku bo tin konfiansa riba e dealer i riba e marka, bo no, ya kasi sigur bo no ta bai haña problema, a lo ménos den un término largu. Pero si acaso algo sucede, bo tin un, un, un empresa cu ta para responsabel. Bo ta bin cu un auto djafó, abo tin cu core cabey gai despues, paso Sí, sí, manera nos a bisa un rato pasá, si e ta un, den e sistema antiguo, bueno, ken cu ta por yuda bo, pero akinan, na prome lugar, Michael a bisa algo, software tur ta diferente, y na di dos lugar no tin hopi hende cu e knowledge ainda, mi ta supone cu aki poco tempo, Manera tur kos ta sosodé riba e merkado, e mekánikonan ta Poko kuminsá poko ta haña kana, ta formashon. krese, Sí, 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 sí. sí. E Well, e djis pa mi añadí na esei des tempura, no, manera un rati tambe bo a menshoná ku ora bo, anto esaki ta by no means pa mi no, pa mi ta defendé niun hende, pero ta un kos ku mi a yegi wak play out, nos mes haña nos ku nos ta deal ku koriente, anto nos haña nos ku un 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 hende yega acerca nos cu e marca di nos, cu hende importa par por gasolin. Anto, ki ta pasa ta cu ora, amo bo sa mi tin un problema, mi sa si bo sa bo yuda mi. Ora nos haña nos un geval asina y nos tin cu pidi fabrica permit, pasobra tin un, esaki ta e cos cu ta pasa, mi ta imagina mi cu otro dealer tambe. Si nan ke bira yuda bo, anto bo no cumpra auto cerca nan. Anto bo a yaba un geval ku bo tin ku pidi support na fabrika. E fabrika ta bai pidi bo e vende auto. Anto manera nan da duna nan e vende auto, e fabrika bisa ei tende, ami no a bende, ki mishi bo ke auto ei? E koi no a bin via bo, ta via tal i tal kanal, ki mishi bo kuné? Dus i nan ta ègt puntra kos ei. Anto e e dealer ora ta bai i e ta splika henter un kos. Anto tin bia fabrika ta ta bisa no bo prome ku bo a mishi kuné bo mester a bisa nos of anto eri bo ta ña bo ku atrobe un situashon ku tin bia ku maske bo ke bo no por anto e e ta fervelu pasobra ta tur bia e ta duidelijk of nan no ta splika e kliente duidelijk e kliente ta frustra di bisa amo dikon bo no ke yuda mi pero e e ta e ta un tiki komplika achter de schermen vooral ora bo ta agensia nan ta nan ta purba di tene na sierto regla Anto ya, y lamentablemente cu ta pasa. Ya, Boven ya. esey te colaf. Ya. Ta pensé ta importante, Shanan, pa bos, pa bosnan haciele di e manera mas correcto y mas, mas práctico. Eh, tin biaha, eh, con, con nan ta bisa na español, ganando, eh, perdiendo también se gana. Hopi biaha, bo ta gasta un tiki mas, paso bo ta compra un, e autonan ta deprecia masha hopi, cualkier caminda, pero bo ta bin cu un auto mas barata, pero bo ta haña despues cu un dolor di cabeza. Tin kosnan, tin hende ku tin autonan pará den e kura di kas, papiando di autonan di gasolin, simplemente p'esei nan ta binti afó kuné, akinan bo no ta haña e piesa, tin piesanan ku ta otro i e e e garashinan tin biaha nan ta bisa no abo tin, awendia ta masha fásil, bo ta bestèl kiko ku ta, pero bo mester sa presis. Kiko bo ta, kiko bo ta hinkando bo kurpa den? Shona, nos a bai kumpli ku algun anunsio ku permiso di nos invitado, señor Michael de Sousa. Nos a papiando di e introdukshon di autonan eléktriko i di M Motors, ku ta un di e kompanianan ku ami por bisa, Michael tin ku koregí mi ora nos bin bèk, ami ta yam'é un di e pioneronan aki na Kòrsou komo dealer establesé di autonan di koriente. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a tabri djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan to. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, nos a back ku mas di nos programa djawe. No lubida ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku un kompromiso ku nos sosiedat, ku nos komunidat, den e sentido di inkrementá kada bia mas tantu su partisipashon den e aspekto di prevenshon. Un kompromiso ku e palabra konfiabilidat den e operashon di su laboratorionan kaminda bo ta haña un un resultado konfiabel. Esei ta importante. Tantu abo komo pashènt komo e dòkternan ku ta den e kadena di kuido tin un resultado produkto di un organisashon ku ta traha ku étika i ku responsabilidat. I mas leu for esei, nos tin un kompromiso sosial tambe i nos a introdusí e POH ku ta un un funshon ku ta in between entre e dòkter di kas i e pashènt pa follow up sierto kosnan. Nos ta tin un entrevista interesante ku señor Leblanc poko dia pasá, boso ta haña el tambe riba internet pa boso sa presis kiko ta e logro grandi ku Labdemed a introdusí den nos kadena di kuido. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den un ambiente dushi, den un ambiente di cas, den un ambiente cu nos ta goza tur dia. Productonan fresco cu ta ser reemplaza cada bia, so rekinan ta bira bashi den un rat di ora di tantisimo hende cu ta haci compras den Bon Bini, un carniceria masha bon surti, piscaderia no papia mes y nos panaderia grandi den calidad y servicio. Kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Kòrsou, pero nos ta esun mas dushi, esun kaminda bo ta hasi kompras den un ambiente great i esun ku bo ta pasa dushi pasobra Bon binita bo kas. Sí señor. Na nomber di Sambil, Sambil ya den e temporada aki ya e luna aki a kore masha lihé, pero e luna aki ta tin masha hopi kosnan interesante i nos ta invitá bo pa sigui disfrutá di tur loke nos a organisá Den nos schedule di actividadnan nos djarason pa nos hende grandinan tremendo atrobe y nos ta invita bo pa sigui riba Facebook page di Sambil di tur e actividadnan cu nos tin pendiente conhuntamente cu tur e tiendanan y tur e restaurantnan di nos food court cu ta prepara cada dia pa ricibi bo cu mil amor pasobra Sambil ta hopi pero hopi mas cu un centro comercial. E na nomber di Curinde. Curinde ta organisando un conferencia cu ta bay tuma lugar na luna di november aki na Corsou. Importante di e conferencia aki ta cu e ta bay reuni no solamente personanan cu tin di haber directamente cu e mundo di Free Zone, di Zona Franca, di Zona Comercial, di Zona Special, tin diferente denominacion pa loke ta un Free Zone, pero. Gubernamentalmente, privá, operacionalmente, tin masha hopi sector den e mundo di Free Zone ku ta bai reuní na Kòrsou den un konferensia di karakter internashonal masha interesante. Tin aspektonan di lei ku lo wòrdu tratá, tin aspektonan di modernisashon, security, safety, mil i un kos ku hopi biaha bo no ta haña e oportunidat pa reuní tantu hende asina den un den un mishon. Esei lo bai tuma lugá na Kòrsou na luna di novèmber ku e konferensia ku Curinde ta sostené i ku ta bai konvoká i ya ta hasiel e kaba pa asina sigui duna un aporte fundamental na nos ekonomia. Nos a kontinuá shonnan ku mas di nos programa. Nos ta kombersando ku Michael de Sousa. Michael de Sousa ta e persona na kabes di Amp Motors i e ta un empresa ku tiki tiki a bira ya lider den e merkado di autonan eléktriko. Nos a konfirmá durante di e break komersial Michael a splika nos ku nan ta e promé ku establesé na Kòrsou ofisialmente komo un dealer ku support, ku tur e loke bo mester duna na bo kliente, ta nan a bin ku e promé dealer di outo eléktriko na Kòrsou. Esei ta un orguyo tambe pa bisa esei, sin embargo nos ta bai bèk den tempu i nos sa kon e ta un kos di famia. Ya su tata, Mikis Muffler, tabata un persona, un íkono den e aspekto outomotor na Kòrsou. Nos a papia awor ei, Michael, ku bosnan ta duna support, pero bo a menshoná durante e break komersial ku nos a ta kombersá, bosnan ta na Boneiru tambe. Ke men na Boneiru tambe promé. Sí, Boneiru tambe, sí. Nos ta e promé, promé dealer ku ta all electric. Ok, bon, atenshon nos amigunan ei na Boneiru tambe. Ta bon pa bosnan kuminsá prepará, esnan esnan ku tin e intenshon di kambia pa un auto eléktriko, buska drechi di Amp Motors aya na Boneiru pa haña informashon, ya bo por kuminsá digerí un tiki e idea. Unda no bosnan ta situá na Boneiru? Nos ta na South Beach Mall tegenover di Rocargo. Ok. Simpel, nos tin un mall aden, nos tin un showroom einan, bo por wak tin vehíkulo einan, bo por hasi test drive. Nos tin staf aden konstantemente ku por na bo informashon. Okay. Yuda bo ku tur kos i bo por wak e, dus bo por wak e produkto einan live mesora. Okay. Bon, i depende ki bo ke tambe por wòrdu mandá for di Kòrsou dirèkt. Dus si bo ke un outo ku un otro koló òf un kos asina por wòrdu mandá dirèkt for einan. Okay, Pa nan okay. mesora. Un saludo pa nos amigo Brian einan Boneiru Sí. tambe. Un dje kosnan ku a hala mi atenshon ta e kantidat di reakshonnan i di opinion, paso tin hende ku ta bisa ku riba retnan sosial nos ta spesialista riba tur kos. Un momento ku a sirkulá un un video riba retnan sosial internashonalmente, el a bira viral di un auto ku supuestamente a eksplotá e bateria di un marka konosí etsetera etsetera i hopi hende a kuminsá pensa ku e tabata peligroso. Kon kon real Pasobra un auto di corriente di gasolin tambe ta peligroso. Tur auto ta peligroso si bo no ta maneha y bo no ta mantene e auto manera mester ta. Pero con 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 riesgoso ta pa loke ta trata e bateria y un peliger di explosion, por ehempel. Bo sa, Herman, berdad a yega di pasa den pasado cu ta tin, pero mi ta piensa di cu e basta den pasado, cu tabata tin auto di bateria cu a yega pega candela. Nan no ta explota facil. Esei ta un un e ta un misconception manera nan ta bisa. Hopi bia tambe ora mi mes pasobra tin bia bo mes sa manera bo ta bisa na e video nan ta bai viral nan ta manda bo e wak un koki. Ora bo bai wak bon no tabata un auto di koriente tabata un auto di gas di LPG of un cosa dus hopi bia ora bo bai sinta analisa bo bisa no tene e koki no ta e koi. Pero loke mi tin ku añadi na esei djis pa bo sa. Antes vehículo di koriente tabata hopi otro. Vehículo di koriente ta un kos ku ta kresiendo awor i e ta bezig ta modernisa su mes eksponenshalmente versus e linear di un outo di gasolin. Bateria, e teknologia di bateria a krese a bira hopi hopi otro awor aki. Awor ki ta nan ta tin lithium ion promé, awor ki nan ta usando lithium iron phosphate, loke nan ta usando mas tantu ku ta un, e ta lithium pero e ta un derivat di hero e ta usa huntu kuné. Ki ta pasa ta ku i nos tin upcoming tambe bo ta baña bo ku sodium ion ku ta bateria di salu basikamente. E baterianan nobo aki manera nos mes ta usando lithium ion awor aki nos ta usando lithium iron phosphate bo ta haña bo ku varios di e kompanianan aki ku ta usando un struktura di bateria nobo. Nos ta usa un kos ku yama honeycomb structure tin otro kompania ta usa segun ta blade battery. ku ta di un otro marka tambe. E baterianan aki ta hopi hopi mas safe ku promé. Nan ta nan tin hopi ménos chèns di di pega kandela nada di kona ei. Manera bo menshoná tambe tene un outo di gasolin tambe tin su peliger. Kòrda bon bo ta sinta riba un baki gasolin ei den eigenlijk. Un gas tambe ta mesun kos, un outo ku ta kore riba LPG manera nan tin hopi na Colombia segun mi. Bo ta koriendo ku un tanki gas di tras e kos tambe por rementá. E bateria na mi opinion ta otro. E kandela ku por surgi di un gas di un bateria ta otro e ta un kandela basá riba kayente ta un kos un proseso ku nan ta yama thermal runaway alowel manera mi a menshoná mayoria di baterianan nobo aki e kos ya praktikamente a wòrdu eliminá kasi mayoria nan no tin e kos mas i bo sa den begin for di nos a kuminsá nos a tuma e tempu pa hasi manera mi a splika bo. Mi tambe dueño di ki tèknis, mi gusta si kos korèkt. Un di e promé promé kosnan ku nos hasi ta nos a duna un nos a duna un orientatiegesprek i un un hands on ku brandweer tantu di Kòrsou, Aruba i Boneiru. Nan a bin serka nos pa nan wak e produkto, pa nan ful e produkto, pa nan mishi ku e produkto, pa nan wak kon e produkto tin keda den otro. E ta nos ta e ta no solamente kos responsabel pa hasi i e ta the right thing to do. E first responder aki ta hende ku si tin un aksidente nan lo tin ku deal ku e kos aki dus ta e ta keda mi ta yeta un bon inisiativa i koe nos a papia for prome tambe pa nos por purbi traha ku e first responder aki bo por magina bo kaba si tin un aksidente di outo un brandweer tin ku korta un outo di koriente ke kon ei si nan tambe tin nan protokòl mi sa bo ku no i no ku nos ta bisa tende bo tin ku handhaaf nos protokòl. Pero mi ta kere semper en cuando ta great pa bo papia cu instancianan aki, anto duna nan aanvullend riba loke nan sa caba, pasobra nan tambe tin nan protocol, un un hands on pa nan por wak e producto, nan por fula tactil wak con e producto ta sinti, ki nan tin cu haci, ki nos ta recomenda pa haci, ki fabrica ta recomenda pa haci, pa nan por deal cu e situacion. Dus e ta un cos responsabel y segun ami, si mi no ta era nos ta e unico compania cu a haci e cos ey te ainda. No cu mi ta bisa cu otro compania no ta responsabel, pero dor cu nos a sali for di standpunt si nos ta bay te prome cu ta all electric, mi ta kere ta na su lugar pa si nos tin informacion ki no ta bon pa bo tene pa bo mes. Si bo tin informacion, duna otro hende, duna nan, nan tambe mester sa. Mi kier sa awor aki pa mi ta eerlijk cu bo, nan ta du pa. Nos hasi un refresh pasobra teknologia bolbe kambia. Nos mes ta bezig focus awor riba un platform nobo ku nos ta bai haña ku ta un platform mas avansá. Dus por ta un di ku nos bolbe pulbi contact nan etende pasobra nan ke bin djis pa dal un refresh, djis pa wak wak ki tin. I nos ta pulbi traha ku nan aki ki oportunidat ku nos tin. Tremendo, tremendo. E durashon di e bateria, tin hende no e baterianan di auto ora nan ta nobo ta bon pero despues nan ta baha lihé. Kon kon esei ta bai? Bo sa, esaki tambe ta un pregunta ku nos ta haña hopi i tin hopi desinformashon òf misinformation komo ku e mele over di esaki. Bateria di outo di koriente e no ta manera un telefòn presis. No, e no ta, e ta e ta diferente, e tin loke den dje, e tin vários kos den dje. I tin hopi misconceptions over di dje, tin hopi hopi kos ku hende ta papia ku no ta bèrdat. Nos tin e data di esaki tambe. Dus ora mi papia ku bo mi ta mi ta bisando bo mi tin e sifranan. Manera mi a splika bo nos a hasi nos a hasi poko proyekto ku kompanianan for e prome ku ta tin accelerated wear ku nos por wak un vehikulo ku a den hopi tiki tempu a kore un levensduur di un vehikulo di gasolin kaba. I as such dor ku nos tin e ekipo di fabrika mes mes Nos por físikamente drenta den e bateria òf físikamente, elektrónikamente drenta den dje, wak ki estado e bateria ta den dje. E letterlijk e bateria tin un levensduur, e ta saka, bo tin un value pa esaki ku ta sali riba un screen. I nos por wak esaki, enton bo ta wak ku komo na Kòrsou e ta kore otro òf riba islanan aki e ta kore otro for riba lugar grandi, e levensduur di e baterianan uno nan ta hopi mas largu i bo por, nan ta bai uf hopi hopi mas largu. Otro kos tambe ku tin hopi misinformashon di dje ta ku si un kos pasa bateria, bo tin ku kambia entero e bateria, anto ya e kos ta sali masha karu mes. E e no ta kompletamente bèrdat. Ki ta pasa ta por ehèmpel si bo outo su bo outo di gasolin su water pump ta lèk, bo no ta kambia entero e motor, korekto? O si bo clutch gasta bo no ta kuenta un gearbox bo tin gearbox nobo. Bo ta kambia clutch of bo ta kambia water pump. Seka un bateria di outo, un bateria di outo ta e ta e e por wòrdu di split den un par di un par di parti. Nos ta sertifiká dor di e fábrika pa nos bai tek na loke nan ta yama un modul ku ta un parti di e bateria. Ora tin un kos falta e bateria, si e bateria tin un issue, anto nos ta deal ku e kosnan ki kaba. Nos ta tin outo ku a dal, ku mester a eksaminá koki pa sòru pa e outo ta ta drive ready bèk. Ora bo yaba ku un problema asina, anto e bateria surgi un problema. Bo tin software ku bo por drenta den bateria elektronikamente, wak unda e problema ta, isolá e problema anta na tal i tal modul. Bo ta baha bateria yori físikamente ku e modul i sak'é afó hinka un modul nobo, hink'é bèk, balansá tur kos, reprogramá e bateria, anto bo ta good to go. Dus ki ta pasa ta ku un ta kuestion di ya un kòp pasa bateria tende bo tin ku saka e sèn dje outo na un bateria pa bo paña outo bèk. No, eigenlijk no. Yo, Ba como okay, dus, pero e koki ta un kos ku mi a ripará tambe tin hopi otro hende ku ta deal den auto di koriente pa mi bisa kos nechi, ku sea nan ta hala fo'i dje kosi òf sea ta dor ku nan no tin knowledge òf nan no tin nan no ke bai molestiá ki kosi paso e ta un proseso bo mester ta di train p'e i ya atrobe dor ku ta e koe so nos ta hasi nos a tuma e training pa e kos ei pa nos hasié. Dus e ta importante. Ok. E consumo, por ehempel, si un bateria, a mi a lubida di carga e bateria ayer anochi. Y, y awe mainta mi tin cu bay traha, ma suse, mi no carga e auto. Awo mi tin tiki den e bateria. Kico e, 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 e riesgo ta cu mi por keda para mi mi caminda? Kico ta gasta mas tanto? Si mi ta keda pega den e trafico of si mi ta sali core bay? Bo sa, e ta un, e, e ta pret bo ta menciona e koe, bo sa si cu auto y coriente. Auto y coriente ta E ta, e ta, e ta traha kasi den aspekto ei, e ta traha kasi meskos ku un outo di gasolin, pero tòg diferente. Dus ki ta pasa ta ku, por ehèmpel, si bo ta un hende ku ta kore hopi agresif, laat nos bisa palabra, dus bo ta kore hopi fèl, hopi spòrt, bai yama asina ei, mas pisá bo ta riba e tròt, mas li e bateria ta gasta. Meskos ku un outo di gasolin, mas pisá, mas gasolin bo ta gasta. Dus den aspekto ei ta hopi mesun kos. Pero ku outo di gasolin e ta tra net di bòltu ora bo ta pará den ora bo ta pará den un tráfiko por ehèmpel e ta ranka masha masha tiki mes. E kos ku mas ta ranka ta na e momento ei ta bo èrko. Pues esei ta un e ta un komprèsor ku ta draai konstant. Pero dor ku e motor no ta movendo e no ta yanda koriente e ta gewoon mes. Nos a hasi interesante bo ta bisa ku ei tambe por ehèmpel I nos ta purba di kada event ku nos hasi tin mi mester eerlijk tin mas achter de schermen ta pasa ku bo ta kere. Por ehempel nos ta nos ta du mei hopi bia ku karnaval. Mi sa si bo a keda den e karnaval nos ta kore ku stoet kesenan. Ki ta pasa ta ku e koe tambe ta un bon test bo ta den un stop and go traffic konstant pa un periodo hopi largu sin tin chèns di sali bai karga òf nada di kone. Nos a yega kore dos tres di fila nei sin karga. I nos tin bo ta haña e bo ta haña informashon i bo ta haña tur e data aki ku bo por sinta wak despues. Bo ta wak kuantu e outo ta gasta den un den un seno di di kore para kore para kore para manera lo bo ta den trafiko pa un periodo hopi largu ku normal lo bo no ta den karnaval studio di karnaval dura masha largu mes i bo ta wak ku praktikamente gastu ta nihil. Sí. E ta casi nada. Ok, ok. Michael, ya pa nos concluí, e modelnan ku bo sin, ku bosan tin disponibel pa público, ki tipo di auto bosan tin? Awor ki nos tin, awor ki nos tin subcompacto, ta auto chikitu, no? E kone ki ta tremendo pa pa hende yong of mucha of un hende ku ta un pareha ku ta nan so, ta un auto mas chikitu, e ta economico, esei ta nos EJS1. E auto aki ta un e ta e best seller di autonan di Koreano na Kòrsou tambe. E ta masha bendí, e ta masha gustá. E ta práktiko, anto pa su size chikí no brua, e gai chikito e ta pack un punch inkreibel. E tin tur kos ku bo imaginá bo tin den dje. E tin backup camera, e tin dual drive modes, traction control, stability control, e tin de todo. No, pa un auto chikitu ku ta ku ta e prijs ta hopi bon tambe. Bo ta haña un pakete ku tin hopi kos den dje tambe. Nos tin awor aki nos tin e Geometry I ku ta un un marka resien ku nos haña nos ta djis e outo ei so nos tin di nan ku tambe ta un un compact crossover ku e ta un tiki manera nos ei esun pero djis un formato un tiki mas grandi tambe ta un outo tremendo fantastiko ta ziet eruit hopi great en super handig tambe bo por drenta den dje move bai bin sin niun issue i e ta ziet eruit leuk tambe nos tin e EJS unu. Ku ku ta un un crossover esaki ta. E ta un tiki mas grandi, e tin hopi hopi forsa, e ta bin ku Android Auto, Apple CarPlay, bo tin panoramic sunroof, 360 camera, ke men bo tin hopi hopi features den dje. Nos tin nos suite tambe di vehíkulo komersial ku ta trucknan, nos tin trucknan ku ta bai awor aki nos tin truck ku por bai asta ocho ton. Dus si bo ke algu asina pa bo pa bo kompania e por. Nos tin e fasilidat tambe ku nos ta traha ku un nos tin un derde partij ku nos ta traha kuné ku ta hasi solar ku nos por si bo tin bo kompania no bisa tende mi ke un solushon kompleto di un vloot òf un ekis kantidat di vehíkulo ku e solar ku ta bai p'e. Bo ta, nos por ningi koe den un pakete pa bo. Ke men bo no tin ku bai buska solar, bai buska charger, bai buska auto. Nos tin abilidat ku nos por na bo tene. Bo ta paga e kos aki, anto bo ta haña tur tur kos. Dus abo no wòri, úniko bo tin ku wòri di dje ta sòru pa bo kore bo autonan. Dus nos tin esei, nos tin, pronto nos ta bai un auto tambe mas moderno, nos ta bai, nos pick-upnan tambe ta yegando, nos tin pick-up grandi haltu ku ta bini pa, nos tin pa pick-up luho. Ku ta si bo ke un kos di ke mas sport, di ke mas luho, kos ku four wheel drive, ku kamera, ku yen kos, nos tin esei ta biniendo i nos tin un pick-up di mas komershal tambe ta na kaminda ta bini ku ta un kos pa mas mas ban bisa si bo tin bo negoshi si bo ke un pick-up mas simpel na un preis mas rasonabel ku no tin hopi fufies ke ku ta puramente pa trabou. Nos ta bai tin esei tambe ta biniendo, esei lo ta yegando pronto. Great, great. Sí, sí. Tin algun algun website of algo ku hende por wak of si nan ke pasa personalmente kiko tin? Eh, eh. Sí, sí, nos nos website ta uh, amp.cw, dus amp.cw, i riba nan por haña mas mayoria informashon uh, over di nos vehíkulonan. Um, nos ta bezig ta update awor aki tambe ku bo ta bai wak hopi di modelnan nobo ku ainda ta yegando, dus nan ta onderweg. Um, i nos ta lokalisá na Caracas Bijweg, 53, anto na Boneiru nos ta na South Beach Mall tegenover di Rocargo nan riba Kaya Industria. Great, great. Michael, masha danki pa e bishita. Mi ta kere ku nos a despehá mayoria di e e interrogantenan ku nos ta tin i si tin algun pregunta ku bo ke hasi a ta e website ei. Si tin algu ku kisas no a pasa riba dje, tin e manera pa bosan komuniká i buska kualkier informashon adishonal. Un danki masha speshal na nos amigo Michael de Sousa di Amp Motors i danki na bosan p'e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou!